Bueno amigos, ahí está ya iniciando el fueguito y vamos a tratar de echarle un poquito más de leña. Ahí se mira que está agarrando un poquito. Vamos a agarrar más, a echarle un poquito más de leña para que el fueguito agarre más, con más ganas. Ahí tenemos a nuestra amiga que nos está haciendo la grabación y esperamos que agarre bien el fuego porque tenemos que cocinar algo bueno aquí. Vamos a hacer algo bueno ahí, una comidita. Ahorita vamos a traer un poquito más de leñita para que agarre mejor. Vamos para acá. Sí, esta leña está un poco algo buena. Necesitamos agarrar de los palitos más delgaditos. Más delgaditos y más secos. Vamos para allá, para el fuego. Ah, se nos apagó el fuego. No, the fire's gone. Vamos a rescatarlo. What do you want fire? Vamos a rescatar el fueguito. Hay que rescatarlo porque esto es sobrevivencia. Wow. Sobrevivencia y no podemos dejarlo que se apague. Porque si se apaga, ahí sí vamos a There is fire. vamos a sufrir un poco de frío. Y tenemos que Fire. hacerlo bien. Come on, fire. Y aquí todos podemos colaborar porque necesitamos fuego. Fuego necesitamos. Papi, I wish I can help you. Ok, amigo. I put that one in. Sí, amigo. Papi, yo quiero hacerlo. Put this one. Vamos a ponerle otro. Papi, when you lock, make your gun it. It makes you gun it. Sí, vamos a Gun it. echarle Sí. más fuego. Estos fósforos no sirven, son fósforos feos que no funcionan muy bien, se quiebran. El aire no colabora. No light it. El aire no colabora con el fuego. Oh. Se quebró primero el fósforo antes de agarrar. Ahí está. Hoy tal vez. Hoy no, hoy no. I don't see. Hoy no. Tenemos una mafia. Mafia, digo, una magia. Vamos a hacer magia ahorita. Ah. No quiere el fósforo. Yes, you have to do a holder, Papi. ¿Ve? Se quiebra. Se apaga. Ahorita vamos a... Véngase para acá, venga. Aquí tenemos el secreto. Este es el secreto. Estamos haciendo un poco de propaganda aquí a esta marca. Oh, yummy, Papi. Como Yummy, Papi. se falla, amigo. Good, Papi. Good. Good, Papi. Vamos a echarle aquí un poquito. Papi, good making food. Vamos a echarle ahí un poco ahí para ver de qué se trata eso.
si agarra o no agarra. Papi, you good making food? Sí, amigo. I'm going to check mommy how the good is. The Ahorita food is. vamos a prender este fuego. De que agarra, agarra. Oil bean. Ahí está. Esperamos que agarre, sí. Ahí grábelo. Fire bean, papi, it's fire bean. Aquí tenemos el fuego. It's fire bean. No. Don't blow on it. Making a fire hot. Ahí está el fryer. Estamos haciendo. Ahora lo que nos queda es echarle un poquito más de leñita para que se agarre más. Porque como ese fuego, esa leña está un poco verde, está mojada. Entonces cuesta un poco que el fuego se prenda bien. Porque la leña es la que perjudica un poco. Pero ahí estamos, ahí vamos a ir. Ahí vamos a ver cómo le hacemos para que este fuego se prenda bien fregón. Porque no puede ser que no podamos hacer el fuego grande. Vamos a ver. A ver, amigos, denme chance. Eso, amigo. Échele ahí, amigo. Con cuidado, amigo, no meta mucho los dedos. Okay. Sí, porque se puede quemar. Sí. Y eso no queremos. Ahí, bien. Good. ¿Vas a hacer food, amigo? Sí. Ahí también está todo. ¿Food vas a hacer? Sí. Eso, amigo. Make sure you don't touch ¿Cómo your se hand mira with del otro fire. lado? ¿Necesita más leña ahí? Creo que necesita más fuego. Necesita más leña, ¿va? Sí. Ahorita vamos a ir por ese lado que se agarre bien. Con un buen brasa. Here I come. I find a bank. Así. El amigo. Vamos a quebrar este. I found one. I found. Here, yo te lo echo. Un fuego. Cuidado, Okay. no cortamos. Vamos a echar. Sí. Cooking. Cooking. You're cooking. You're cooking. Nos está perjudicando un You're poco. cooking, papi. A ver, Cooking. ¿cómo se observa el fueguito? Bien. Se mira bien. Ahí está el fueguito. It's so hot. Aquí se mira donde está la llama dando. Vamos a ir a ver si traemos un poquito más de leñita. Por aquí necesita ahora un poco de leña más, un poco de leña un poquito más gruesa. Aquí conseguimos un palo. A ver si es posible que está algo duro quebrar estos palos. Mejor vamos a ir a ver. Aquí es donde está la tarea de leña. Vamos a ver. Queremos leños que estén un poco cortos, no muy largos, para que puedan caber allá en la cuestión esa donde estamos haciendo el fuego. Y hicimos los leños al estilo en Guatemala, leños largos.
Ahí se puede observar el tren que está pasando. Ese es un tren de carga que está pasando por ahí. Ahí lleva los vagones. Ahí se observa que va pasando el tren. Bueno, aquí ya conseguimos unos buenos palos aquí. Ahora solo falta ir a echarlos y a que agarre más. Esperamos que el fuego esté, que todavía esté el fuego dando, porque si no vamos a tener que prenderlo otra vez. Se nos cayó un pequeño. Ahí lo vamos a dejar. Ahí están los amigos. Ahí ellos alrededor del fuego, ahí calentándose un poco. ¿Cómo va el fuego? Bien. Amigo, amigo, ¿cómo va el fuego, amigo? ¿Bien? ¿Qué tal, amigo? Bien. ¿Bien? Un fuego aquí entre el hielo. Vamos a echarle más leña al fuego para que se agarre bien, con ganas. Tiene un poco de cuidadito ahí para no chamuscarse las manos, porque si no, está cabrón. Ok. Sí, sí está algo cabroncito. Ahorita sí podemos. No, I don't know why are you doing it. No. Podemos decir que ese fuego ya Mira. está. Ok. Aquí anda la muchachita. Agarrando un poco de fuego. Ahí está. Well, on the other. Wow, Jackie. Come on, Jackie. You can do it. You can do it, Jackie. 1, 2, 3. It doesn't have gas on it. Oh my God! I'll put gas on myself.